Тунтикун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура тӗп ыйту вырсарникунхи президент суйлавӗ пулчӗ. Сасӑлава Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 76 тулли те 23 ҫӗрмӗш проценчӗ хутшӑннӑ. Ҫак кӑтартупа эпир Атӑлҫири тӑрӑхсене шута илсессӗн улттӑмӗш вырӑнта. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков пирвайхи пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Владимир Путиншӑн мӗнпур суйлавҫӑсен 77 тулли те 29 вуннӑмӗш проценчӗ сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Павел Грудинин, 12 тулли те 3 вуннӑмӗш процент. Ун хыҫҫӑн Владимир Жириновский, унӑн 5 тулли те 29 вуннӑмӗш процент. Ксения Собчакшӑн 1 тулли те 36 процент сасӑланӑ. Ыттисем вара пӗр процент та пуҫтарайман. Ҫак пӗлтерӗшлӗ те пысӑк цифрӑсем суйлава йӗркелекенсен, сӑнаса тӑракансен тата участоксенче ӗҫлекенсен пысӑк ӗҫне кӑтартать тесе палӑртрӗ Александр Цветков. Республикӑри 15 муниципалитетра суйлама килекенсен йышӗ 90 процентран иртнӗ. Республикӑри хуласем те пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ вырӑнсем Вӑрнар, Елчӗк, Красноармейски районӗсем пулчӗҫ. Чи сахал халӑх Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Улатӑр хулинчи суйлав участокӗсене килнӗ. Ҫӗнӗ технологисем вӑй илсе пынипе бюллетеньсене шутлас ӗҫ те хальхинче хӑвӑрт пулса пынӑ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Леонид Вакс суйлав ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем пулманнине ырларӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тӗллевӗсене палӑртса ӗҫлемелле терӗ. Халӑхӑн тупӑшне ӳстермелле, экономикӑна вӑйлатмалла, вара ун хыҫҫӑн ҫеҫ халӑх пире тата та ытларах ӗненме тытӑнӗ тесе палӑртрӗ. Чӑнах та Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ӗҫне халӑх пысӑка хурса хаклать. Ӑна шанаҫҫӗ, ҫитес ултӑ ҫулта та тӗнчере тӑнӑҫлӑх хуҫаланасса лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.